mucho viento en San Antonio, sábado por la tarde, las 50 centímetros cúbicos en este circuito atrás del barrio Soberanía. Estamos con dos responsables de lo que es esta competencia. Allende, un gusto saludarlo, muy buenas tardes. Buenas tardes, audiencia del canal de San Antonio. Bueno, ¿cómo ha surgido esta idea? Bueno, ya se hizo una prueba piloto allá abajo en el velódromo, así como prueba, y pegó, y bueno, entonces después ya hicimos este circuito con los muchachos de la municipalidad y eso, que nos mandaron para este lado, y bueno, y ahí estamos. Esta es la última fecha de la quinta, vamos a decir, y última fecha de un campeonato a 5 rondas. Ha sido positivo, ¿no? Sí, sí, muy positivo, si bien lo primero la gente no sabía mucho, pero ahora ya está enterada y viene más masivamente. Lástima hoy el viento que nos corre una mala pasada, pero bueno. ¿Vamos a seguir trabajando en esto? Sí, sí, esto está. Hay posibilidades de correr una en las grutas, no se sabe todavía si es positiva, y una en el puerto. Vamos a ver si se da, por lo menos que nos inviten y que se dé. Otro caballero, nombre y apellido. Villanegra Osvaldo, más conocido por Queño. Queño, ¿no? Queño. Bueno, se ve que las cosas han sido positivas en lo que es en esta disciplina. Sí, en un principio nos costó un poquito porque salió todo tan apurado que se hizo en 3 días, prácticamente se organizó la competencia, se hizo la pista, y el primer día fueron 6 pilotos y bueno, de fecha a fecha se han ido sumando, y ahora tenemos un total de 15 pilotos y creo que la próxima campeonato va a haber más todavía. El próximo campeonato sería 1997. Sí, a principios de febrero del 97, de febrero del 97. Porque como ya estaba diciendo Roberto, parece que es segura la fecha en el puerto el día 19, el 19 de enero. 19 de enero allí en el este. Sí, en el puerto este, la inauguración de la temporada del puerto.
Thank